ay ang babae yan usay ibib. So kading kanta nga mahal ko, o mahal ako itong sitwasyon ito na akong gugmayan na. So kading kanta nga mahal ko, o mahal ako itong sitwasyon ito na akong gugmayan na. O mahal ako gugmayan na. Pare, dere ko gud ako sini nga pagbulag ako ni Lia yan. Dere gud pare. Ay, nutani mo na ko, George. Ikaw Diri yan hirapin kami. Oo, na ko hirapin. Dere ko gud ako sini nga pagbulag ako ni Lia yan. Dere ko gud ako sini nga pagbulag ako ni Lia yan. Dere gud pare. Kakansinda ko mo pa rin nato eh. Maharap gulgun ako kung... alay daw, kung nangunguyit ka man. Ikaw niya Alay. Maharap gud ako. Maharap gulgun ako kung... duwanak ko mo pa rin nato eh. Dere gud pare. Dere gud pare. Nakakaintindi ako mo pa rin nato eh. Maharap gud ako kung... ado mo kay kugmaon ni Lia. Ang pati nagyapon ni Lia imo. Napapausa man nga niya kung kay anong... kaano niyo pagkabulag. Masakit din, Doro. Anay daw. Sayuri daw lugod anay akong rason na niyo pagkabulag. Para baga makaunaw na kong paagi. Bakit may solusyon lang, pare? Pare. Simple ka laudog ka mga butang. Bisan nga niya ako, waray ako makatuod na nila mga panahon na namon sitwasyon ni Leia. Usa lang nga simple nga rungsin. Amo la pare. Magkakabulag kami ni Leia. May daman. Pare, may daman nag-aringa sa. Usa, waray ako makatuod na nila mga panahon na namon sitwasyon ni Leia. Waray ako makatuod na nila mga panahon na namon sitwasyon ni Leia. Usa lang nga simple nga rungsin la pare. Magkakabulag kami ni Leia. Ano? Sige daw. Sayuri daw ako kung nanugudan na tabuha iyo. Ay, may nag-message sa imo. Ano? Oh,
Ano ini? Ah, ha? Ano nga ini? Ano ini? Anay dayo? Kaya nga tigda ka man lang na sina akon. Anay daw? Paglingo ka nga hayop ka. Ah, Nakahimo ka pa paglingo akon? Iya, imuhay ito ngayon mo cellphone. Break na kita! oh, ano? Lia! Lia! Ano ito nga nahitabo itong babae? Ang text. Ano niya nabasahan nga message? Babasahon ko daw ini. Ano? Babe, kain ka na. Oh, Jesus Maria Joseph! Kaya siya agad nga masisina hiliya akon. Pero diri ako nakilala ini nga text nga number pagudla ini. Sigurado ako nga wrong send la ini akon. Number man la ini. Sakto, lalanaton ko hiliya. Papaintindihon ko yang nga wrong send la ini nga labay. Labaw. Uy, dinunat akon. Ko yang nga wrong send la ini nga indihon. Sakto, lalanaton ko hiliya. Papaintindihon ko ya nga wrong send la ini nga labo nga diri ako nakilala ini nga nag-text akon. Haroy, kay durugad man kasimple nga butang ano. Pero, ano man ang resultan imo paglanat kan Leia? Waray na gud pare. Doro gud na niya kasi na akon nga desidido na gud niya nga makigbulag akon pare. Ano? Ha! Grabe man liwat ni Leia. Pare masakit. Bisa na niya mga kaganak. Doro panhangi yung kanliya pero waray gud. Waray gud tumuot. Tumuod gud siya, diri siya period. Tumuod gud siya nga may ada. Okay. Doro panhangi yung kanliya pero waray gud. Bisa na niya mga kaganak. Doro panhangi yung kanliya pero waray gud. Tumuod gud siya. Nga may ada ko lain nga uyab. Pero siring man na niya mama nga pabayaan ko na dalaan na hiliya. Makalma daw gihapon ini. Sugad na lagad man niya na para iton buhata. Sakto. Para ka maliaw pare. Upuda akon. Ha? Mamemert kita. Pag-relax pare. Para makalimtan mo't nga yung problema. Para kagihapon makapanunahunan mo upay. Ngang kung ano nga pita dito, angay mo buhaton. Siring pa, i-enjoy nila anit imo pagiging single yan ha pare. Pare? Bongga! Maupay ka umabot ka na, Tom. Kahula ko nga. Iinsanon ko na liwat dun ako ng imbestasyon. Hay mo! Ako pa. Baga nalangan lang ako kay di manggud nga ano na nalangan lang ako kay di manggud nga ako pare. Diri ako nagkaadang problema sige. Sige. Di manggud ako kay di manggud. Baga nalangan ako kay di manggud nga Hay mo! ako pa. Mo! Ako pa. Baga nalangan lang ako kay di rin manggud ako ang may problema. Baga nagkaadaan yung problema. Ay, sus! Kalimtilaan na ito nga imo problema. Yan ang agab eh. Diri pwede itong mga problematic. Kay diri la
diri ka makalala hintuhay. Diri ka makagalor, nga diri ka mag-enjoy. Solid. Beshi! Ay, Happy Beshi! birthday! Uy! Mga surman, Beshi, ito na yung boysita. Oops! Ayun na yung paglain na, ha? Boysita, because mga boys man ka mo. Di ba, Beshi? Ay, pasensya na ka mo hininga akon, Beshi, ha? Kay bayot-bayutan gihapon ini. Usahi nga ni ha. Hoy, pamati ka mo. Nagdududa ako hininga babae kung may da ba ini. May da ba ini? Usahay nga niya, dududa na ako kung babae, good man ba ini na sorry. tuod, o talaga maupay mo. Nagdududa lang ako Okay. kung babae kung Backlash. ba ini na. Sago. Sayo pa na akong linya. Sige. Wala pa man. Paday ka. Makat naman lang ito. Usahay nga ni nga Usahay nga ni nagduda na ako kung babae gud man ba ini nga tuod. O talaga maupay la ini. Maupay laan ka. Sayo prap. Sorry. Problematic. Ay, nakita to? Usahay. Mga boys man ka Usahay. mo. Di ba, Beshi? Ay, pasensya na ka mo hininga akon, Beshi, ha? Kay bayot-bayutan gihapon ini. Usahay nga ni. Hoy, bayot-bayutan gihapon ini. Usahay nga ni, nagduda na ako kung babae good man ba ini nga tuod. O Ay. talaga nga maumpay la ini kay itong karitok. Ngan, baslas, Backlosh. o talaga nga maumpay la ini kay itong karitok. Gihapon ini. O talaga nga maumpay la ini kay itong karitok. Ngan, baslas, maumpay la ini kay itong karitok. Ngan, baklas gihapon ini. Baklosh. Baklos. Bagang bakla. Ay, Aw. Oman. Yan na yun. O talaga nga maumpay la ini kay itong karitok. Ngan, baklos gihapon ini. Gaga. Oreg ini, no? Agi? Bis mo pa daw bukit-kion. Gaga. Oreg ini, no? Oreg ini, no? Bis mo pa daw ako bubukik. Aga! Bukikion. Oreg ini, no? Bis mo pa daw ako bukikion. Sura mo. Makabukiki pa ako yung garapato. Ay, man! Uy, Beshi. Pakilalaan ka na ko ito na yung mga papabol na bisita. Ay, okay. Inihitami. Oh. Ang akong dream boy. Pero, hasta nga Diana, diri lagi hapon ako niya sinasagot. Ay, ganon. Ngan adi, oy, pamati. Ngan adi liwat nga usahin natoy. Iton iya barkada. Ay, bet ko hinatoy. Grabe ha. Katsualas. Ano ni? Katsalis sa gihapon man. Sorry. Katsalis. Buwan na siya. Grabe ha. Katsalis sa gihapon. Grabe ha. Katsalis ka gihapon man na. Supoy imo. Uy, tami, natoy. Pwede ko yung table mag-jowen? Diri ko bet ito ni mga bisita. Ito akong beshi. Hoy! Natuod na gula ko nga basta gumuprang itong badyang, ay, magsasaranggod itong pangatol. Ay, thank you niyo nga tanang na iyo pag-attendahan akong birthday. Thank you. Thank you, ha. Ay, maliit nga bagay.
tigay la. Mas tulakin mga pira lang. Okay, ingat. Oy, Vina, makay ka na. Beshi, mauli na gihapon ako. Uy, gaga, dili ka mauli bishi. Oo. Anhi ka lang balay, makaturog. Gentex man, gintex ko na imong mama o nga ni Tita Bilin. Maaram na adto nga diri ka mauli. Anay daw, kaya na ba nagsaringay mga mauli ako, ha? Uy, maupo daw kanda na toy, ano ba? Uy. Yeah. Ano ito? Katleya. Ano kalkli? Makatol. Uy. Yeah. Ano ito? Makatul. Yeah. Ano ito? Katleya. Maupo daw kanda na toy, maupo daw kanda na toy, ano ba? Ha? Uli ako, ha? Uli ako, ha? Maupo daw kanda na toy, ano ka ba? Ano ba Katleya Goodman? Ayaw ka baraka. Safe iningay mo sang kaya mo. Oh, di ba? Hitomi na mismo nagyaan, salit. Easy ka la, okay, Beshi? Ay, bahala ka nga, babae ka. Iti-text ko na lang Tita Bilin nga umuli ka na. Beshi, please. Ayaw, God. Ayaw ka baraka, mauli man ako dayon. Buwas iton aga. Age, nga bayot ka. Gindadamay mo pa kami iton imo kakatul. Beshi, please. Best friend kita, di ba? Ngan usap ayaw ka baraka akon. Uray, may itatabo akon, okay? Pasalamat ka, good, nga babae ka, nga buutan ako. Ay, hala, sige. Oy. Tommy. Oy, Okay, Tommy. nakakita yung Tommy nga nakabrief na lang. Oy. Ay, hala, sige. Oy, Tommy, natoy ha. Kamu na itong bahala ni nga Katleya ko nga sangkay ha. Maaram ako, mag-iinom pa kamo. Salit, ayaw niyo hiya pagbay ha. Kamu iton akong babasulon. Ayaw ka baraka. Kabit bahala kan Vina. Safe yaman, di ba pre? Siyempre. Dere ko na good kaya uminom. Ha? Sige, pwede ka naman kumaturog. Sige. Oo. Hain ka makaturog. Dito na akong katre. Kita ito magdidirig. No way. Dere ko ikaw type. Ah, Ada ko ka na to ay madirig. Nga dire imo. okay, pares man la ito. May ada. Tara na to ay katulog Mm. ta. Ha? Pre, Na. pre. Ikaw itong type. Pares man la dugit ato no dug. Kaswerte mo gud pare. Iba gudit mga morinong nga tisoy. Pero may kinsusurong. Aray. Pare. Maglilinugaring ano takini samtang nag-uusaan. Pastilan na. Ano? Kaluro. Ano yung page dili? Ini. Haakon pakboy. Pare. Maglilinugaring ano takini samtang nag-uusaan. Iba gudit mga morinong nga tisoy. Pero may kinsusurong. Aray. Pare. Pero may kinsusurong. Aray, maglilinugaran nga tak kinisamtang ikaw. Sige, timlipay-lipay. Oh, ano? Ang di mo paghuna akong fuckboy? Diri kayo. Kita istorya ngayon. Wala Ay, amo na kayo na to.
Sukot na ito naton correct mahitabo. Ano? Babay na lang ito hitami. Pag pinamatiha Paglinugarin. paglinugarin. Ano? Babay na lang ito hitami. Ito na, sige na. Ito na. Ito naton correct mate. Ito naton na to. Sige na to. Sugot na ito na akon correct matabo. Papay na ito itami maglinugaring. Kalorong mo. Talag sa labay ako mag-crush. Hinusa nga lalaki. Ano tayo mo paghunahakon, Swerte fuckboy? mo nga ni. Diri, hay. Uhain ka na! Nag-drop cord ka na ngayon. Mas Ayun na nga, di. Awari na lang. Ako Sus, kuya. Ni, diri, hay. Paghunahakon, Swerte fuckboy? mo. Juicy ka, ha? Sige, sige. Sa labay ako mag-crush. Kalorong mo. Talag sa labay ako mag-crush. Swerte mo, honey. Kaya nataypan ko ikaw. Sige na. Sino ba ito makakabari-barin usa nga sugaday mo? Ay! Asya ito tanakot gusto. Ay! Ano? Nakaburo din na to eh? Sigurado ako na Asan ito nga babae nga ako nabasahan nga, nag-message ka na to Sana diri nga diri ko gud iya mapapasaylo na diri god. Again, sorry ko na ko. Ako. Kid ba? Kid ba? Makulit ka man liwat mano na to eh. Sigurada ito. Diri, wala nakabutang Gud iya siya. mapapasaylo. Ari man na irapi kay wala irapi din. Batang aw kid. Diri ko gud iya mapapasaylo na diri god. Diri ko gud iya mapapasaylo na diri god. Kulit ka man naman pa na ako eh. Ikan na diri ate liya peg kita mo. Oh, Nay! biboy pabay ito hinatoy. Sorry. Nay! Ha, sorry. Ate liya peg kita mo. Ha? Ay, biboy. Pabayihin na toy. Nay, Para matapos na ito yung problema. Gusto ko yan na mismo tapuso na ito nga tanan. Sige na toy. Tatagan ko ikahing katapusan nga gayon nga makag-explikara na itabay yung Hileya. Ngan ano ito nga amo na sagap nga balita, nga nakaburod ka daw. Ha? Tita, siyahan, waray ka matuuran itong ginsisiring niliya nga. May adakulain nga uyab. At nga yan nabasahan, rong sindlan to akon. wrong send. Ayaw na natoy. Sigurado ako. Asa na itong babae nga imo na burudan nga nag-message siya imo. Nagsasayop ka, Leia. Pero nakita katuig ito na atong sitwasyon niya na. Siyahan pala ininahitabo aton. Niyan ha? Hino man ito nga babae nga ginsisarin nga imo na burudan. Tita, magsasumata ko itong kamatuuran. Oo, tinuod. Nakaburod ako. Pero diri ko ato uyab. Nakilala ko laad to, hato mismo nga gabi nga
may nahitabo amon. Hadtong gabi nga gimbulagan ako ni Leia. Gindara akong birthday ni Tami. Asya na ito naman pagkita. Ngan, nakausaman lang to. Nakausa, nakaduha o kung nakapiraman ka mo magkita na toy. Diri mo na pwede wadunan ka matuuran nga nakaburod ka na. Kan may obligasyon ka na ito nga babae. Pero diri ko yay gugmaon. Ikaw ito na ako ni gugmaon, Leia. Ikaw. Maaram ka na, Toy. Nga diri ako na akong reto yung relasyon. Ngan ka matuoran, diri nawawarato na akong pagrespeto ngan pagkilala haimo. Nay, Pero diri luwat pwede. Nga igbaliwaray ko itong desisyon niton akong anak. Oy, imo, diri nga ni ako magpakagasawa akon. balikad. Ha? Ade 5 balikad. Awa, imo na. Imo pa, nay. Anay. Aw, imo nay. Imo pa. Sumpay. Ay, baliwaray ko itong desisyon niton akong anak. Labot pa. Duro nga nasakitan niton akong anak. Salit, igre-respeto ko kung ano itong iya magiging desisyon. Hiton akong anak, natoy. Ganiton akong desisyon. Di rin ako makikigbalik pa imo. Nga diri ko kumita pa itong ultime itong imo lambong. Oh, Waray ko mahihimo na to eh. Desisyon ito na akong anak. Desisyon ito akong anak, desisyon ko gihapon. tita. Nakakaintindi ako. Mahangyula ako. Ayaw ako niyo pagbalabgi kung padayon kuman nga. Kung padayon kuman nga hangyon, Hilia nga makigbalik ka akon. Tita, higugmaon ko, Hilia. Oo, ang kunon ko. Kadamo nito na ako nabuhat nga salaay ya. Pero diri ko iya pwede kalimtan, tita. Higugmaon ko ito ni imo anak. Naabat ako iton kasinsero ni natoy. Sus, tuod ka man ni iyan ay. Paluoy-luoy lad to hiya. Animal hiya. Anak, kilala tahin natoy. Buutan niya nga bata. Nga natuod ako, nga disgrasya laan na hitabuha iya ito nga babayi. Nay, Ngan labaw nga nakilala gihapon ako ha imo, Leia. Maaram ako. Higugmaon mo paghihapon hasta ngay nga dayan na hinatoy. Diri ito kakalirong anak. Asya nga ni nga duruton imo kasinaw na iya. Tungod iton imo da ako nga gugma iya. Bisan diri mo na ako batunon. Maaram ako nga sakto ako. Hasta nga dayan na. Higugmaon mo lagi hapon hinatoy. nay, Maano man kung tagan mo pa yan o sa ngay gayon. nay. Maaram ako nga matinud-anon ka mga kada tagsa. Salit, ayaw na igsara itong imo kasing-kasing ka na to'y. Igpakigbisog niyo itong iyo gugma. Ano? Makikigasawa ka akon? Alang, kay magkakaanak na kita. Pero waray ta relasyon. Waray ta pagbati kada tagsa. Nagsasayop ka na, Toy. Higugmahon ko ikaw. Masugot ba ako nga may tabwa aton? Ang wari ko gugmahi mo, ha? Ano? Oo na, Toy. Higugmaon ko ikaw. Pero kung basta-basta nga masugot nga may mahitabwa aton, nga wari ko pagbati mo. Sakto gud man ni Tami. Kay Tami lang gusto makigdirigaya. Pero, waraya sumugot. Didiya akong sumupit. Pero, Bina, Juan,
di na ko pwedeng magig-asawa mo. Diri tay ka mahal. Amo ba init upya? Ano daw? Number 6. Ano ito? Daliwa. Andaw? Amo na to. Ano? Magpapakamatay ako. Amo na to imo boy. Okay na to. Pwede na Aw, adi, ito ako, sobs. Ha? Kasi mo na bina, di na masuk. Say ako. Pero Bina, didiya akong sumupit. Didiya akong sumupit. Pero Bina, Kung diri ka masugot, nga makik-asawa ako. Magpapakamatay ako. oh, ano? Oo, ano, Toy? Di rin ako naging trimis. Magpapakamatay ako. Kung diri ka masugot na makik-asawa ako. Okay na to, pre. Nga naglulungon na ka mo ni Vina. Kahusay daw ni Vina, pre. Pare, dere ka nakakaintindi. Oo, mahusay Bina. Pero pare, waray ko pagbati iya. Ngan diri ni pagbati pare. Nakiglungon ako kan Bina, pero ito na akong kasing-kasing nga adto kan Leia pare. Hibina ito na akong ginlulungon, pero waray ko kung pagbati iya. Aroy, nalot kita ini. Iba gunit mga gwapo. Pare, dere ako nag-intremes. Kaya di naman lahat ako nag-intremes, pre. Gwapong ka manggod, salit damot na ruruyagay mo. Hilaya nag-text. O ano? Nagpapakyanak kung hain ako. Ha? Una ko ba nga diri na niya karoy kumit, ano eh. Siring niya. Una ko ba nga diri na niya karoy kumita pa mo. Warin niya ko, sige. Ba nga diri na niya, o ano? Nagpapakyanak kung hain ako. Una ko ba nga diri na niya karoy kumita pa mo. Siring niya nanay, tungod daw lahan kasi na ni Leia. Kasi nga nagagyakan niyan sugan. Uy! Pero, basta nga dayan na, pare, higugmaong kulog hapon ni Leia, basta nga dayan na. Ay, problema gud man iton. Oh, uy, sabanay, pare, sabanay. Hibi na ini nga nagtawag. Hello? Hello, babe. Hain ka. Uli na. Gaparitin mangga nga hilaw. Please. Ha? Please, babe. Sige, bye. Ay, Oh, kaano ba ako ini? ano sir? Leia, nagtiks ako, no? Ha? Pwede na daw ako utro kumadto ira. Ha? Oh, ano man? Makadto ka? Oo, pare. Maaram ako nasantop ni Leia nga matidud-ano na kuha iya, pare. Pero, ori na dito pare. Kaya naglulungon ka mo ni Vina. Ngayon magkakaanak, naghihapon ka mo, di ba? Asya nga nito na akong dako nga problema, pare. Hinubag rito na akong pipiliun hini. Hilia, nga tinuod ko nga ginhigugma. O hindi na nga nagdadara ito na akong anak. Nga magpapakamatay ka? Imo bubulagan? Ha? Iya. Sumpay. Anay, Kamatay. ang anak. Waray Nga, ka, Nil. Waray ka, Nil. Nga magpapakamatay kay imong bubulagan. Kay? waray na. Waray ka. Waray ka na. Nga magpapakamatay. Nga magpapakamatay. Kung imong bubulagan. Okay. Kon ngayon ito. Magpapakamatay ka? Imo bubulagan? Pinangan, nagdadara ito na akong anak. Nagdadara ito na akong anak. Magpapakamatay ka? Kun, ano na? Waray na ka. Ito nga versus ganyan ka sa Vina. Magpapakamatay kun imo bubulagan. Kung bubulagan ni Ano mo nga ni, nga magpapakamatay? Kun imo Kun imo bubulagan. bubulagan? Oo. Imo ginsumpay niya pag Nga gagaya. magpapakamatay Masumpay. kun imo Kasi bubulagan. baga nasumpay ka lang. Ako. O hindi na nga, nagdadara ito na akong anak. Nga magpapakamatay kun imo bubulagan. Ha? Pero pare,
Bisan maguti, waray ko pagbati iya. Waray pare. Pare, ano ba ito na akong bubuhaton? Hino ito na akong pipiliong kandabi ng Liya. Hino pa rin. Pare, pasensya na good lang. Kay bisa niya ni ako. Pare ko gud basasag doon na imo. Ay, makuri ko manggod gihapon ito nga imo sitwasyon yan ha. Bahala na lang pare. Makikigbalik ko na ko kan Liya. Hiya manggod tong tinuod ko nga ganihugma. Ngan diri Vina. Niyan, kung makasabot Vina. Pare, tubtubi ito na akong mahihimo. Igtatago ko ito na amon komunikasyon ni Liya. O, niyan kung agaton nila ni Vina nga, o agaton ka ni Vina nga makipagpakasal. Hata, iton it diri nga ako may tatawo pare. Sugad-sugad lang nga ako itong
nagpapakamatay pa rin. Salit diri matatabo nga makasal kami ni Vina. Diri good. Leah, please. Diri laro nga ginawa ito na kung gusto mo bati anti ka nga mo. Kundi, pag-abuyon nga nakikigbalik ka akon. Ginuhuna-huna ko mangkod adani. Amo ito. Pero wari ko pagbati iya. Iya, adin tubig. Inuman ay. Inuman ay adin tubig. Pag-abuyon nga nakikigbalik ka akon. Ginuhuna-huna ko. Pag-abuyon nga nakikigbalik ka akon. Ginuhuna-huna ko manggod. Ada na Vina. Burod na eh. Pero wari ko pagbati para iya. Param ka ito. Ikaw itong tinuod ko nga ginhigugma. Napiritan lang akong pakiglongon na iya para itong bata. Kung makigpakasaliyain mo. Ito it diri matatabo. Leia, madiri ako. Kaya kung makikigpakasal man ako iya, hay mo ako makikigpakasal. Gandiri ha babae nga waray ko pagbati, bisan lamaguti. Please, igbalik ka ni mo da ako nga pagtapon ako, Leia. Please. Nakakahalata na ako kan na to eh. Pagkan pwede kin tatago ako ni nga tao. Pagkan permi nagkikipat. Pagkat permi may tatago ako na. Ngan labaw iton nga tanan. Iton iya cellphone. Pero may kimpapayrayo ako na. Adlaw-adlaw liwat na naliwan yung password. Masasabtan ko gihapon. Kung ano ito ni mo gintatago ako. Natoy, masasabtan ko gihapon. Ang cellphone ni Natoy, ada bawa iton katre. Sakto, higayon ko na ini. Kikitaon ko itong cellphone ni nga lalaki. Sigurado ako, may dahil niya tatago ako na. Diri niya ipapangarit, hinsugar ito niya cellphone. Kung waray niya sikreto. Sakto, aabrehan ko. Animal, diri ko naabre. Kadamo itong password nga ginaaro. Di ko good pwede. Very good ako pwede. Kaya ginaaro. Kasusumo. Pero ko pwede magsayop. Klaro nga may kintatago ako ni nga lalaki. Animal kat na to. Sorry, nag-alang ako. Ay, sorry. Kintatago ako ni nga lalaki. Animal ka na to. Masasabtan ko. Nag-vibrate ang cellphone ni na to. May natawag. Leia? Leia, niya ex. Kitaan ko daw kan mababaton ko ini. Kitaon ko kung wari ba niya password. Hello? Hello. Hino ka? Ano tayo mo tuyo kan...
Ano din mo to yung apon na ko eh? Hino ka? Ano ti? Hino ka? Ano ti mo tuyo? Hito na kong bana, ha? Wow! Makabana, bagagudhin kasal. Up. Uday pagmata. Ginpakiglungon ka lang ni Natoy, tungod ito imo iging buburod. Waray niya pagbati ha imo. Ano? Hino ka? Panulay ka, ha? Ikaw itong panulay. Ako ganin girlfriend nga ang babae nga tinuon nga ginihigugman ni Natoy. Oy! Leia! Ano naman? Papangin na po Dira mo pa na ako, Leia? Girlfriend nga ang babae nga tinuon. Friend nga ang babae nga tinuon nga ginihigugman ni Natoy. Leia? Hoy! Naman! Papangin na po itong kamanto ni mo diri gamit. Mapaginlabuton nga animal ka! Mag-asawa na kita! Salit may katugod ako, muna lang ako lulurungon. Tigam ni Natoy. Ipapakigbisog ito na akong katugod na imo. Nga nandam ako magpakamatay! Tigam nito ha! Andam ako makigkamatay! Dako gulmanit nga imong problema, pre. Asya nga ni pare. Maram na hibina nga. Kami lagi hapon ni Leia. Pare. Dito na ako maging kakabarakan pa. Hibina. Andam daw iya magpakamatay. Kun... Ha? Makikamatay. Aw. Dito na ako maging kakabarakan pa. Hibina. Andam daw iya makikamatay. Kung padayon ako nga makikigrelasyon kan Leia. Pare nababaraka ako para kan Leia. Ano? Pero abat ko pare. Diri ka lang ay mabaraka para kan Leia. Kundi para gihapon na imo kalugaringon. Ha? Ano to nimo buting pasabot pare? May nakabugtuan niya mga kalaki na ni Vina. Bangin simba ko la. Maturnawa itong ulo ito nga imo kalungon yan. Igpapatay ka ira. Simba ko. Asya ito't akong ginkakabarakan nitong imo yan na sitwasyon pare. Pare, mag-ano man ako. Itong solusyon pare. Kalimtan mo na Leia. Ngan seryosuhan na Vina. Ano? Pero, pare, waray ko pagbati kan Bina. Mag-ano man ako. Labot pa. Diri ko akos nga kalimtan ni Leia. Igugmaon ko ya pare. Pare na to'y. Anak, maaram ako kung ano kadakutan mo pagbati ka na to eh. Pero abat ko, kinanglan mo nakalimtan iton nga lalaki. Nay? Masasakitan ka la anak. Bisan kunwari pagbati ito nga Vina. Diri mo to may liliro nga may danira anak. Nganging kakalungo ni na to ito nga babayi. Masasakitan ka la. Pero nay, Naluluoy ako ha imo. Salit, mas maupay kung kalimtan mo nila itong lalaki. Para hingpit ka na nga makaunhan. Ngan makabiling kayong gugma, nga imo la. Nga waray ka magiging katunga. nanay. Diri ako masugot, Leia. Ganandam ko buhaton itong nga tanan.
Bisan itong paghangyo, Vina. Bisan itong paghangyo, Vina. Anay daw? Anay daw? Bangin sumpay niyan. Ngan andam ko. Kinahanglan mo Dere ako masugot, Lia. Kanandam ko buhaton itong nga tanan. Bisan itong paghangyo kan Bina. Kung gingi kinahanglan lumuhod pa ko ay atubangan, andam ko ito buhaton. Igataglan niya ito na akong kagawasan. Dere ako mapupuhi kung waray ka, Lia. Mahal na mahal ko ikaw. Dire! Nakakabati ka na to'y. Dire mahitata mo. Gaghatag ko ay mo ito ni mo kagawasan. Labaw. Item labaw. Dorit na labaw. Kagawas. Gaghatag ko ay mo ito ni mo kagawasan. Labaw nga dire kung masugot. Nga matataw ito na ako na anak nga waray tatay nga mamamatan. Bina. Ngan magpirit ka nga ni ito ni mo gusto. Nga imo kami bayaan ito ni mo anak. Diri nga diri ko diri nga diri ka na. Nga imo kami bayaan ito ni mo anak. Nga imo kami bayaan ito ni mo anak. Diri nga diri ka ikikita ito. Anay, diri nga diri ka na Ikikita amon na toy. Pirit ka nga ni ito ni mo gusto. Imo kami bayaan ito ni mo anak. Diri nga diri ka na makikit. Sorry, ano ba? Ig. Nga imo kami bayaan ito ni mo anak. Diri ka na ikikita amon na toy. Magpapakamatay ako pati ito ni mo anak. Mamamatay gihapon. Bina. Diri ko nag-i-intremis na toy ha. Magpapakamatay ako kung babayaan mo ako. Vina, pwede ba? Ayaw na paggamita itong bata nga nito imo tarhuga akon nga magpapakamatay ka. Panomdom. Buhaton mo nga niton nga magpapakamatay ka. Ikaw lang ako itong magbabaton nito na atong kamanghuran. Hihi. Kamatay, ikaw lang ako itong magbabaton nito na atong makagarahan. Diri magkamanghuran. Buhaton mo nga niton nga magpapakamatay ka. Ikaw lang ako itong magbabato nito na aton makagarahom. Ha? Tina, waray hingpit nga magiging
kamurayawan iton imo kalag kung bubuhaton mo iton. Salit, ikaw lang ahaw iton kukurian. Iton imo pagbubuhaton. Dara nga iton aton lang makagarahom iton may katungod pagbawi iton aton kinabuhi. Nga hinuram talaya. Natoy! Makay ka! Natoy! Bahala ka! Tutod o gugod nga magpakamatay kung babayaan mo kami! Tigam nito! Ano? Ay, kay waray. Waray niya kung waray bagis. kasugarin. Ado, nagyakan hito na dakon anak. O, nay. Tay. Kay kun waray mo unta bulore, adamon anak, waray tagad unog yan na magiging problema. Sina. Saan nga yung ulit ko pagyakas? Waray padi. Adamon anak, kay kun waray. O, nay. Nagyakan hito. O, nay. Nagyakan. Kumanay. Nagyakan hito na dakon anak. O, nay. Tay. Asya nga iyo ako dumao para hayo kami mabuligan ni Bina. Tay. Naabuyon ka batakon ko. Ano yayak nun nala? Yak nun nala. Pwede man yak nun nala. Pwede yak nun. Di rin nila kumalo si tatay. Tawali lang. Busay nala pabalik. Hayo kami mabuligan ni Bina. Hayo kami mabuligan ni Bina. Dumao para. O, nay. Tay. O, nay. Tay. Asya nga iyo ako dumao para hayo kami mabuligan ni Bina. Ay, kung waray mo pagbuluray namon anak, waray tagad udog yan na magiging problema. Aminado man ako itong tay. Hindi yan, ano pa man? Magkaano man ako tay. Waray ko gud pagbati ito ni iyo anak. Buhat ko na ng tanan. Gintunan ko na nga higugmaon hibina pero waray good. Waray ko pagbati ay iya. Magkaano man ako. Makuri man ko nagpapadayong ko ito namon relasyon. Ay, Berto, ayaw nala pag binasulahin na to. Usap sa lamang gihapon na to naton anak. Kay kung natuod laya aton mga sagdo na iya, dere ini may tatabo nga iya. Mas naugop ka lagod hindi nga lalaki kontra to ni mo anak. Dere gad kay suganiton. Siyempre, haaton anak, asya nga ni nga nasugot ako, iton gusto mahitabo ni natoy. Ano? Pamati kung igpapadayon nira iton era paglogon, aabuyonon ta permi iton gusto iton aton anak. Permi nala ini masasakitan. Ha? Permi hera mag-iidaway. Ngan kon matawod iton bata, asya iton iya mamamatan. Ngan sigurado ako. Dere magmamamurayaw. Ngan sigurado ako. Dere magmamamurayaw iton era pagkaasawa. Ngan magkakalbulag man lagi hapon ito era. Diyan, kung damo na iton era magiging anak, damo liwat iton maaalakbatan. Sa bagay, sakto ka. Ano yan? Ano man ito mo plano ito ni mo anak? Tay, andam ko suportahan itong bata. Gipapatapon ko iton. Siyempre, anak ko gudton hiya. Obligasyon ko iton hiya. Ada pa, yung nga tumanon mo ito ngayon mo yan, naging nilinuwas, ha? Kay, madiring nga ni, kami ito ni mo ikakalaban. Utay. Nay,
bubuhaton ko iton. Usa pa, dako na ito na akong pagrespeto ay iyo. Asugad na lang nga rason. Dere ko pwede talikdan ito na akong responsibilidad ito na akong anak. Hala, sige, kung amo man. Nga pwede ka na makalakat. Salamat tayo. Pero may ada pa ako usang hangyo. Ano man ito? Ano ba dito? Nay, tay. Kung pwede, ayaw niyo pag bulag heavy na. Ah, Nagtarog man gud adto hiya akon nga oras nga bulagan ko daw hiya. Magpapakamatay hiya nga igdadamay niya to namon anak. Ayaw hiton pag problemahan nga iya tarong. Kami iton bahala hiton. isos dari itong toto doon ni Bina. Guti lang nga ni nga samada kamot bagada. Gusto nito niya panguro, guti ya kahadlok. Pagpakamatay pa. Ito na akong latay, inay. Mabantayan lang hiya. Kay mahingod man niya tudo ni itong tudo nito niya nahunaw na ano no. Kairo daw niya nga nito namon magiging anak. Ano? Nagtinawa ka? Ano ba iton patarawaan? Nakakatawala ko, Nay. Ano yung bugin sering nga? Ang ginsaring ko. Grr. Sayang mo pa na nakatawa. Charot. Ano ba iton patarawaan? Ano ba iton patarawaan? Nakakatawala ko, Nay. Hani mo sering nga ako magpapakamatay. Kay asya liwat ito ang hangyo ni Natoy hahon. Bantayan ka daw. Kaya mon imo taruga iya kung babayaan ka niya. Magpapakamatay ka. Ngan igdadamay mo iton bata. Hani malahiya. Hinuiya. Baga Papakamat siya. Pagpapakamat yan. Hinuhiya nga baga. Pagpapakamat. Hinuhiya. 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 Nga bagat pagpapakamat yan. Oh, Nay, nayakan ko na to iya. Para tungod na namon anak. Ano yung suporta? Pero, di ko magpapakamatay tungod ng lalaki. Bali naman lahiya iton, hiyal ito nakasarwal. Tsamba daw hiya. ay. Totoo, kagod bida. San o ka daw lang magtutuhay iton imo kinabuhi. Adi, magiging nanay ka na. Pero waray ka lagi hapon buot. Sigurado ka na to'y ha. Di rin na maglalanat ha ato ni Vina. Tapo na akon. Dere na kita pagsisinamukon pa niya. Aniya tarho nga magpapakamatay. Ano maluwatad to? Ada kay ginsumatan ko na niya mga kaganak. Ano niya pamilya. Para nira mabantayan ni Bina. Maupay kong sugad. Makuri manggod kung padayon kami nga maglulungon nga. Usala ito naabating kugmahamon. Hiyala. Waray ako pagbati para iya. Natoy. Sayang la ito namon pagkigugma. Paglungon. Rayo ano? Paglungon. Sayang la ito namon waray ako pagbati para iya. Waray ako pagbati para iya. Natoy. Sayang la ito namon paglungon. Konpirme man la kami magkakadiferensya. Pagdamo ito namon anak. Asya pa ito namon pagdesisyon ng pagbulag. Kaya gintuton, ano mo na laad itong higugmaw ni Vina? Dere Leia. Makuri itong sugad ito. Waray mo pagbati ako sa nga tao. Padayon ka nga makikiglungon. Makuri ito. Leia, ikaw ito na akong ginigugma. Salit maharam ako. Nasakto iniya na nga ako desisyon. Natoy. Mas ginipili ko na akong uyab kontra na akong igin ka one night stand.
Ginipili ko na akong uyab kontra na akong Natoy. sakto iniya na nga ako desisyon. Nasakto iniya na nga ako desisyon. Natoy. Mas ginpili ko na akong uyab. Kontra na akong iging kawa. All Iging right, all ka. right. Nasakto iniya. Nasakto iniya. Natoy. Mas ginpili ko na akong uyab. Kontrahan akon hanggang ka one night stand ko. Nga nagbunga na among ginbuhat. Oh, yan ang solbar ng imong problema. Ano man ang imong leksyon niya imong natunan? Ada kay di rin magtagduha-duhain uyab kay usama laton imo kasing-kasing diri ba? Tumpak ganern. Nga diri gud ako masugot nga magkaada kami da ako nga problema ni Lia. Diri ako masugot nga may tabo pa nga magkabulag. Magkabulag lang kami sugad na ito kadali. Diri na pare. Naharog daw ka daw ano pare. Anong? Kung sumugot ka lang nga, dito na lahay mo katrip, pahig daw ni Vina. Oh. Diri ni may tatabuha ako niya nga sitwasyon pare. Kaya magkaano man ako. Kaya imo lagi na ipa diri akon. Sa bagay, mo pinalutad to nga waray may tabo. Kay kung didiya akon ka ipa, ako yan at magpapasan ito nga imo yan na dako nga problema. Ay, saliti kang yan na pare. Diri na gud ako basta-basta mapadali iton mga kababayanan. Ako rin na. Nagsasakmumo kahit iton mga problema. Dorogod to na akong pagpasalamat nga nagkabalik kita, Lia. Waray kita hingpit nga magkabulag. Saliti kang yan na. Maliksyon na kita. Ayaw kita pagtagon mga sekreto aton karelasyon. Kaya siya nito gintitikangan ni Dako nga samok. Na usahay. Nagiging rason itong kaguban relasyon ng pagkabulag. Oh, Lia. Nga ikaw gihapon. Ayaw dayon totoo dit kung ano man nga imo mababasahan na akong FB. Gana akong cellphone. Kaya usahay, natatabo iton mga sayop nga mensahe. Oo. Di rin natikang yan na. Pagsasabutan tanayin maupay. Di rin ko na gusto nga magkadiferensya pag kita utro. Lia, Yun nga ito. ako na ini. Salamat, Leia. Salamat sa nga tanan. Itong mga sayop Masumpay lang nga mensahe. dito. Di rin ko na gusto nga magkadiferensya pag kita utro. Salamat, Lia. Salamat gud iton nga tanan. Pati na nimo utro nga pagkarawat ako. Bisan kun usan ako yan nga tatay nga ulitaw. Ginkarawat mo lagi hapon ako. Salamat gud, Lia.